Je chini warriors rokno, joto warriors rokno ani kha kaham yapharo, norokni muchungmani, norokni kwbwi kwthar bubagrano hamjakmani, tei norokni kwbwi kwthar dophano hamjakmani, norokni porishromni bisingtwi, norokni hard work ni bisingtwi no tinini o bike rally cum announce sombhob wngkha. Tai tini chwng saimano khwna chini YTF ni agini simi saklaijak kaisa gathering program Jompuijala, Takarjala, chwng o program no success khainani bagwino tinini o bike rally tai kwbangma borok rok chini baro Takarjala no proman khaina naio je baro Takarjala o Tipra Motha rok kwrwi kha hwnwi, but tini chwng bike rally ni bisingtwi chwng proman khai rikha baro Takarjala Tipra Motha ni no, Bubagra ni no o jaga tongo, omo tongwi thanai, obo tini proman khai rikha. Kaje oro masa musu peng pang tongwi tini sapano public jotono saimankha, ar tini obono bastob, obono kwbwi je oro kuno alada party kwrwi, obo chwng tini bike rally ni bisingtwi nukha. Chwng nugo miya rogo kaisa kusu borok rok chini Tipra Mothano hamya khai sao. Ang sana muchungo kaisa kusu channel o chwng nugo nukha je borok rok regional party ni obodan saimaya borok rok, je borok rok dophani hamkrai naya borok rok, je borok rok dophani hamkrai o kok kaisa phano borokni 1 inchi phano boni kuno obodan kwrwi borok rok tini dopha hamkraini bai chanani bagwi o block o phaiwi beneficiary select khaiwi borok wak tok pun banani bagwi se tini o andolon khai tongo. Khajang takhuk tei bukhuk song, tini nok joto je bike rally phainai rok, tini joto chini amchaini sikla sikli rok, bwswk bura rok, o amchaini joto khajang takhuk tei bukhuk song, chini kaisa nasikmung, chwng kunu dino nijini sakni bagwi khaya, dophani bagwi samung khainani je tini oro jotono swmai tangwi chwng tini ongkharlaijak. Borok hai, o masa musu dophano phalnai borok rok, ani o amchaio bo tongo, o dophano phalnai nang mono maso bar bar, norok hai borok tongmani bagwino tini phatar hani borok phaiwi tini o rajyo o sason khai tongmano, borok norok hai borok tongmani bagwino o jaga chwng 70 72 bosor ei refugee rok Bangladeshi phainai borok rok bai chwng tini satok pitok khaijagwi tongo. Kaje ang sana muchungo norokno, ang bono koina bo muchungo. Norok omo hai lamani hoite yakarwi phaidi. Norok o dophani choba hapaidi. Aphuru chini choba sopol. Aphuru chwng norokno sanai, chini o choba sopol wngkha. O Takarjala Bidhan Sabha Kendro, mo wngkha regional party ni agini simi no tongo. National party o jaga kundino pass wngya. National party o jaga kundino bachai maya. Obo kintu rajyoni itihas kok sao. Kaje omo hai borokno sana muchungo ang, tini jara bike rally khainai rok, chwng khwna haino hai, chini jaga rok rijak tongo, chwng khwna gathering khainai, gathering o chini YTF lead khai tongo, chini takhuk Suraj tongo, norokni chini sikla rok jotono tongo, chini oroni block tongo, joto chini regional committee rok tongo, chwng khwna naithok khe chwng Takarjala o chwng kaisa gathering khainai, je gathering o chini warriors no chini fight khainani bagwi, chini organization strengthen khainani bagwi chwng tini kok chaplaimung panda tei malaimung panda narwkjak. Aboni bagwi joto lukurokno tinini o paithak chini bike rally paimani o jorao ang nono mono sana muchungo, chini bubagrani loge chwng tongo, chini bagwi bubagra fight khai tongo, chini bagwi bubagra Delhi o thangwi uram uram thangwi kok ma sao. Miya ang khwnakha kaisa press o, miya BJP o thanani bagwi tabuk khe Tipra Motha rok alliance khainani bagwi sao hinwi sao. Chwng kuno National Party bai alliance khainani, mane chwng kuno BJP neta malaina thangya chini bubagra. Chini bubagra Bharat ni montri, India government bai se kok salaio. Kuno oro jagao chwng JP Nadda bai kok salaiya. Bubagra kok salaio Bharat ni Pradhan Mantri bai, Bharat ni Home Minister bai kok salaio. Tamni bagwi chini dabi dawa manani bagwi chwng o jagao kusung kusung rajai thangnani bwsarok chwng ekdino majority tongmani tini minority wng thanani nangkha. Chini ha sekjakha, chini bolong sekjakha, chini joto kisu sekjakha, tarpore bo chwng tini bo chup rakhe tongsinai, obo se tini sanani naio. Chwng jotono saimano, Tini jotono saimano chwng oro block o phaiwi borokno phemlogo, phonano tok rwnai, phonano pun rwnai, phonano nini tamo hwnai je kisa misa bata rwnai, hai khe BPL card ni hwnwi borokno phemlogo. Ang sana muchungo khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng o wak tok pun manani jagao ta tong sidi. Chwng wak tok pun ageo nai phailaikha. Phiyaba omo chini bagwi permanent solution wng manglak. Mo chini bagwi permanent solution wng manglak. Je permanent solution kaisa no tongo, obo chini separate state, hai khe Greater Tipraland ni bagwi kok sai tongo chini bubagra, chini o hani joto 12, 13, 14 lokho Tiprasa ni bai tini kok sai tongo. Kaje ang sana muchungo, tini joto lukurok chwng khwna haini hai Takarjala gathering wnglainai, ar bo jagao basa basa borok tini bo sao, kisa misa party khaima bai, ageo kisa rang chai loi ba. O a timi norok nukha na miya rok kisa bike rally khainai rokno. Borok tini khe age khe rang chai loi. Jokhon Tipra Motha o jagao vote kwbangma pass wngkha, 2021 o jokhon Tipra Motha ADC habango phaikha, aphuru o rang chanai rok, o lama kasui rang chanai rok, o buini development samung khaikhe contact dana rang sanwi chanai rok, oborok tai ma tong liya tong. Lama lama thangwi extortion khainani bagwi tabok dol thumlaijak. Abo dol thumlaijak. Chwng miya nukha borokni je press meet, omo kunu ya borok sudu ekmatro borogo thangwi rang sanwi chanani bagwi dol thumlainani bagwi se borokni o ekmatro lama borok nasikmung. Borok sogwi mani ayang kuchubo. Chwng saimano norokni tumungbo. Masa masani je biodata philkhe saimano chwng norok bo position o tongmani tini bo jaga phai sokphaikha ebong norokni thinang tamo chwng jotesto saimano. Tai amchai lukurok jotesto saimano omo hai borokno kun din phan tai chwng jaga rimaya, omo hai borokni bagwi public kwrwi, tai ekmatro chini bubagra logino chwng tongnai, obono chini last kok, chini paithak kok, tai aswk kok salaiya, norokno haini hai, jotono haini teisa hambai riwi ani kok samung, tai chini joto Tiprasa rok ayuk lokthung, chini bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha YTF ayuk lokthung, hambai jotono, thank you.